Geutanyoe keupingin aneuk tanyoe nyoe beuteurarah dalam agama. Cara terserah, yang penting aneuk tanyoe beumuphom agama. Na meusti aneuk tanyoe taintat lam dayah, hana payah, yang penting agama beutrok bak jih. Soe tukang jok, tajok keudroe teuh. Meunyoe na ileumèe, silahkan. Tetapi biasanya aneuk geutanyoe, tanyoe talo ngon aneuk, disebabkan pakon? Dawa para peutinggi. Nyoe geukheun gajah nyang paki, nyang maté, aneuk. Ma ngon yah dawa hana cocok dalam mengambil keputusan, nyan nyang korban aneuk. Hana sinkron. Bak tacok kesimpulan antara ma ngon yah. Ayah mengambil kesimpulan, ibu memberi arahan. Anak adalah orang yang diutuskan. Mereka itu prajurit. Bèk diatur geutanyoe. Tanyoe panglima, peurumoh waki panglima, aneuk tanyoe rakyat. Mereka masih taat. Tapi geuhaba bunoe sit. Nyoe tanyoe ngon peurumoh dan hana meu'oh tao. Nyoe waboh panglima. Karu. Itanyoe aneuk beuina i dayah, ima ipeugah bèk tamé aneuk miyueb dayah nyoe dam dah. Nyan tamé u dayah nyan ho teunamé, kan lheueh buet teuh teumeurah tiga ngon ureueng lam kulah. Bak sayang keu aneuk, oke lah sayang keu aneuk. Kiban makna sayang? Até manyak tapeutimang, tarhah. Biuk kuto lé geutanyoe ka susah, bacut sakét, aluh alah, teungoh-teungoh malam tapeuplueng rumoh sakét, tiba-tiba awak teuka rayeuk jih ka ipeusakét geutanyoe. Nyoe salah tatangani nyoe manyak meutuwah nyoe. Makanya kana tapeugah jameun. Nyoe tapeugah lom bèk tuwoe teuh. Kan kupeugah that-that hana teupeue peugah peulaén. Hai puan hana teupeue peugah laén dum itam pai dulok geulang tuléh. Nyoe ka geutuléh dum. Meuta baca keulok. Nyoe lé geutanyoe nyoe, peue nan ni, tapeugah reformasi pola pikir. Revolusi mental, mental pribadi. Nyoe uroe nyoe tanyoe teungoh tadoktrin droe keudroe. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah. Ho jak, jak beuet. Peubuet, beu ikot baiat. Baiat nyan peue? Doktrin. Ngon peue tadoktrin droe? Ngon agama. Droe keuh meunyoe lagèe aturan han ikot-ikot, adak bak agama that. Pakon han taikot? Teuh aturan laén nyang leubeh meuhai lam donya nyoe, ka hana. Karena kunci terakhir, tak lama geutanyoe pulang menghadap alam barzakh. Putra nyang na lam donya takeubah mandum. Beukarangkapeue jeuet pangkat, tetap geutanyoe akan pulang. Tapi Allah menutup pintu kemenangan kalau seandainya Islam tidak dibawa pulang. Watèe geujok lé Allah Taala, na nyawöng, na tuboh. Na tuboh, na nyawöng, na iman, na Islam. Nyawöng gadôh, iwoe tuboh di alam barzakh. Iman ngon Islam mesti diikutkan. Lam Quran, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bèk maté keuh, bèk kajak maté ilèe. Fana keuh, nuraka pajoh. Uroe nyoe gohlom deuh teungku nuraka nyan. Pakon? Nuraka nyan bagaikan cerita. Dan ada orang yang memutarbalikkan fakta. Peugah haba macam-macam. Ghurur dalam bahasa geutanyoe. Bahasa tanyoe beuet geukheun ghurur. Masalah iman dan Islam nyan kon urusan geutanyoe, nyan urusan Allah. Masalah syurga dan neraka urusan Allah. Yang penting até maté tanyoe beuseulamat iman. Nyan bahasa tipuan. Bahasa-bahasa benar, tapi karena tak paham akhirnya menjadi tipuan. Tertipu orang-orang yang sedang tertipu karena tidak cukup pengalaman. Lagèe bahasa keunan lah tapeubuet ilèe desya teungoh tataubat. Nyan kan bahasa bangai. Pane na bangai? Hai lôn memang kutaubat singoh. Singoh ka taubat, maté malam nyoe kiban cara. Hai nyawöng nyoe kan bak Allah Taala. Nyan tertipu lom. Sama dengan lagèe geutanyoe meulapéh-lapéh keunong peungeut. Lam Quran kan meunan geupeugah, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan." Kalau kematian datang, maka tidak ada yang akan bisa engkau elakkan. Hana patéh buat mati. Ingat bahasa ureueng awai. Bahasa sultan berarti. Hah? Sultan Awaluddin, Raja Aceh. Peue neupeugah nyan? Nyan bak batèe nisan gobnyan terjadi catatan sejarah dan itu adalah merupakan nasihat terakhir bagi beliau. Geunaseuhat geutanyoe aneuk geuh, cucoe geuh, bansa geuh, keurabeuk geuh. Peue neupeugah? "Man aradad dunya fahuwa asir, wa man aradal akhirah fahuwa amir." Ka lheueh tabeuet awai. Nyan bahasa bak batèe jurat geuh nyan, di batu nisannya tertulis, "Man aradad dunya fahuwa asir, wa man aradal akhirah fahuwa amir." Óh lheueh nyan bak batèe jurat raja-raja laén, geutuléh lom, Al-insan khuliqa lil akhirah. Fa'mal billah. Fa'mal lillah. Ad-dunya mahjubul akhirah. Dunia ini akan menenggelamkan akhirat. Nyan peue bahasa. Geutuléh bak batée jeurat, pakon gohlom na dalam seujarah na ureuëng cue batée jeurat. Meunyo awak seutôt harta karun le. Tapi batée jeurat han. Na ureuëng jameun meugah-meugah jak kueh kubu keunan, geu ureuëng kueh kubu, kubu awak nyoe. Sabai awaknyan teuh meuninggai nyang kubah meuh, kubah kipah angén. Mé cangkôi, mé lham, mé bijéh kayée, reuncana nak seumula idéh. Sabab alam barzakh. Ha, nyang mé kipah angén, mé kipah angén, mé teukeudi ureuëng koh kayée jok sinto-sinto saboh, reuncana lé peue keuneuk koh idéh. Nyan peumahaman, iktikad kehidupan, meunan nyang geupeugah. Meunan nyang jipeugah lé awaknyan. Tapi lé geutanyoe kan kon lagée nyan. Karena lé geutanyoe na iman, nyan geutuléh nyan, andai kata mereka mencuri apa yang ada dalam alam barzakh, tapi tak ada pencuri yang akan mencuri batu jenazah. Nyang tukang cue batée jeurat nyang keu Wahabi bangai. Nyan ya teuh pancuri jih, nyan jih Wahabi nyan. Batée jeurat cue. Mangkan ilham lom ya teuh nyan. Ubena batée jeurat ibeuh mandum. Pakon, bék mupat alamat. Peue tujuan beuh-beuh batée jeurat? Bék meureumpok tulisan nyoe. Meunyoe meureumpok tulisan nyoe, tareumpok baca lé geutanyoe, maka geutanyoe akan kembali na seumangat baru. Na peugah lé Sultan Awaluddin, "Dunia, siapa yang mencari dunia, maka dia itu bagaikan selalu dalam penjara." Orang yang mengejar dunia tidak pernah bebas dengan kehidupan dunia, karena dunia nyoe memang penjara bagi ureuëng Islam. Sijnun. Hana bebas geutanyoe, diikat dengan aturan. Ha, meunyoe bahasa bunoe tanyoe terikat dengan sistem. Na haleue, na hareuem, na wajéb, na pulan, na pulen, macam-macam tu. Tetapi, peue tetapi, iblis dan nafsu nyoe nyang teungoh tabeuet lé geutanyoe, dia itu ingin merubah segalanya. Lagée awak nyoe reuncana dineuk ubah Quran. Man uroe nyoe ka didiskusi, ka ipeugah 180 boh kalimat nyang na lam Quran gantoe, nyan bahaya. Bahaya dengan ketentraman dunia. Adakah mereka sanggup mengganti? Bék gundah. Tetapi meunyoe andai kata lé geutanyoe salah tatangani, akan meutamah masalah. Artinya leubeh cepat trok masalah. Gundah bék. Innahu lahafizun. Al-Quran milik Allah. Allah siap menjaga. Siapa yang ingin menghancurkan Al-Quran, persiapkan mereka. Persiapkan diri mereka. Mereka sedang melawan Allah.